Komið sæl handa unni fólk og velkomin hingað í nýjan kafla á YouTube rásinu minni sem ég kalla þræðir. Ég heiti Guðlaug og ég Reykvíkingur sem býr og starfa á Ísafirði og í dag dýrðarinn á sunnudagur en komum við náttúrulega langt fram í nóvember þannig að það eru mjög fá klukkutíma sem maður hefur í birtu til þess að geta tala hérna við ykkur þannig að ég hérna veit ekki hversu lengi hérna við höfum birtuna en já, þannig að ég ætla að reyna að tala svolítið hratt og vera svolítið fljót að vera gegnum hluti en hérna en þar sem það svolítið síðan ég var hérna síðast með ykkur að þá þarf ég nú samt að sýna ykkur ýmislegt þannig í dag þá ætlum við að fara yfir klár og við ætlum að fara yfir verki vinnslu sem er bara afar lítið akkur núna að því ég er búin að vera svo duglega að klára og svo er ég með í lokin ætlaði ég að sýna ykkur pínu svona jólagjöf sem ég pantaði á alnetinu handa sjálfur mér svolítið splæs og hana og svo ætlaði ég að já, og svo ég ætlaði að sýna ykkur eitthvað sem ég ætla að er að fara að gera næstu helgi en ég er fyrst og fremst ótrúlega ánægð með nýja hönnun sem ég ætlaði að sýna ykkur og það er nú aldrei klár því að ég er með tvö pör af vellingum sem ég var að gefa út sem að hérna, það er svolítið forsaga en að ég bara byrja að sýna ykkur vellinga það segja ég sem það búin að prjóna tvö pör af nýja hönnuninu minni og þetta eru eddu vellingarnir. Þetta eru hérna samstarfsverkefni. Afsaki, ég ætla að setja pásum minni í hústa. Ok, afsaki, ég vildi ekki að hústa svona fyrir að manni einhver. Þetta er samstarfsverkefni við hana Eddu Lilju sem er með garnbúð Eddu, sem sett svona lítinn krók inn í litla hönnunabúðinni í Hafnarfirði. Og hún bað mig um hana DK-vellinga sem var hægt að nota, var hægt að prjóna með því að nota knollgarnið sem hún er að selja. Og sendi mér nokkrar hespur af því og ég prjónaði, notaði fjórar hespur, tvær í hvort par og hér er þeir. Og svo er ég ekkert góð í að finna nöfn á vellingum þannig að það er með því að ég, þeir heita Eddu vellingar af því að þetta bað mig að hanna þá að gera plantaði vellinga. Já, en þeir eru þá. Svona, þetta er svona cirka einnar helgar prjón, kannski einn vellingur. Já, það tekur maður daginn að gera einn velling cirka bóta því þetta er svo fljótlegt. Ég notaði prjónastær fjögur. Fyrir það og þetta er svona típist selbu hönnun ég er alltaf að innblásin af Ellie frá Skeindir hún gerir svona með þumlana bækja þumlanum og hún lætur það glúta sérst munstrið það reyndar er ekki fýtna í hönn heldur mér þannig kemur svona pínu maður sér nú alveg hvar samskiptin eru en enga síður, sama mönstur hér og svo er þetta blómið sem er á handabakinu sem ég setti hérna á þumalinn og það eru rosalega lýr þetta er sem sagt þetta knollgarn er þetta er mohair hvít 70% mohair og 30% mohair og þetta er með hvít í svona litlum doppum, sjáðu það er svona ljósbláir doppir hér í þessu. Svo er þessu með í hauslitunum og því ég byrjaði nú að hann þetta fyrir einhverju síðan og kláraði þetta fyrir einhverju síðan sem það er svona rauðardoppir hér í þessu en ég var að spáði fyrst hvort ég ætla að kalla þetta haustvellingar en edduvellingar var mjög stanna því edda er bara líka gott og gild íslenskt heiti klassíst, svolítið never goes out of style sjáðu hvað minn tókst þér hér
Það blúttar fullkomlega. Já, þannig að hérna að þetta var bara, ég var rosalega fljót að hann að þessa. Og nú er þessi uppskrift komin til sölu á Ravelry. Ég ætla ekki að groppa með því að ég sé að finna upp eitthvað hjól. Þetta náttúrulega er munstur sem ég fekk innblástur á, bara á Pinterest, á þessu munstri. Annars vegar náttúrulega stroffið er bara eitthvað munstur sem ég sá og fann, sérst og bjó til prjónu, eða sérst, náttúrulega, maður þarf að telja út leikjur og alls konar fjölda og svo les. Og svo er þetta eitthvað sem er innblásið af því sem ég sá á Pinterest líka. Þannig að hönnunin hjá mér náttúrulega er kannski byggið náttúrulega fyrst og fremst á bara að og ég náttúrulega bjó til munstri í lófanum og þumalinn og tel út líkjur og aðfellingar og það saman, það er allt mitt. En finn náttúrulega ekki pjól heldur þar, náttúrulega margir búin að hanna því eitthvað þekkta vellingum. Þannig að hérna, ég er alltaf pínu feiminn að koma með svona umskriftir af því að ég býð alltaf eftir einhver segi Þú veist ekki neitt. Þú ert að þykjast vera einhver hönnuður, en ert það ekki. Þannig að hérna, já. Þannig að ég bara svona, farið vel með mig. Ég bara æfa mig. En, þetta er í það minnsta uppskrift sem að ég setti saman. Og það er náttúrulega líka fullt að inni því. Og margir klukkutímar þar að baki. Þannig að ég vonaði sér til að kaupa uppskriftina Ravelry og þarna styrkja mig í að halda áfram að búa til vellingu uppskriftir handa ykkur. Þannig að þeir eru komin til sölu á Ravelry og ég ætla að setja slóðina þar sem ég geti keypt á í athugasemdaboxi hérna niðri. Það er líka að segja við ykkur ef þið er einhver hana nýjir úti að horfa. Að ef þið viljið að YouTube láti ykkur vita hvenær ég seti nýtt myndband, af því það er búið að vera bara frekar óreglulegt hjá mér og undarfæri, að það geti smelt á svona áskriftarnapp sem er líka hérna fyrir neðan. Það bara vitið af því. En þetta er rættir vellingar, DK þykkt, þannig að sjálfsögðu þetta nota hvað að DK guard sem er, DK er náttúrulega double knitting, þannig að í raun þeir getum jafnvel haldið þessu fingjarðara sem við notið þessu sokka, þessu fingjaringa, það er þetta alltaf í tvöföldu, það fáið við þessa þykkt líka. En já, pruna númer fjögur, þykkt gat, þetta getur ekki klika. Og ég er búið með töpöver, Edda Lilja, brugprjónaði fyrir mig, og gerði eitt úr grænu, ljósgrænu og dökkgrænu fyrir ykkur sem að fílið svona jarðar, ólífu liti. Og það eru rosalega margir litir í þessu knólgarni hjá henni. Og ég eiginlega get ekki hægt að veifa þetta fram hann ykkur. Veifa hann sig á nömmu. Check. Ok. Næsta klás sem ég er með. Eru hana reyðuvellingarnir mínir sem ég hannaði líka úr Jameson Smith gardinu minni sem ég talaði síðar. Ég kefti þetta gardin í litlu prjónabúðinni í gardgöngunni og þetta er svona, svona burgundi rauðvínsvínrauður og svona klórhvítur. Og þetta voru vellingar sem ég ætla að setja í hérna Anything Icelandic samprjónið sem hún Linda Björk er með á Hip Barba Night Stories. Minni mig að hún kalli podcastin sinn. Hún og Wool Jewel eru sem sett saman með það samprjón. Loksins eru búnir. Og hérna og það fór eins og dagga spáði. Því hún þekkir garnið sem hún er að selja mjög vel. Að þarna, hún syns þetta er svona. Að 1,25 gramma var ekki nóg. Að tefum svona sem þetta í aðalitin. Hún var alveg fullkomun í aukalitin. Svo þetta 1 af hvítur döði. En ég þurfti að taka smá að
nýrri. Þú þurfti að fara allavega til Reykjavíkur og kaupa nýja hespu sem var nokkilega leðilegt að fara inn í Lillbjörn búðuna. Já, og kaupa eina af aðalitnum til viðbótar. Það sem gerist líka var, þegar ég notaði afsengið, nú er hundurinn að reyna að komast inn, fylla hleipinn inn. Ég ætla að segja, það sem gerist líka var þegar ég prjónaði, af því ég hef prjónað tvö pör af þessum úr Navia Duo gatinu. Á sömu prjónastari ég nota 2,25 til þess að fá þetta þétt og fallega munstur, samfellum nægjum munsturinn. Þessir eru minni heldur en hinir tver sem ég brúma þannig að þeir passa eins og sé að þeir eru frekar litlir á mig. Þannig að sko að nota Davidson & Smith á 2,25 í þessa vellinga uppskrift, það er fullkomna á svona konur með smáar hendur eins og ég veit að þið eru nokkrar þarna úti sem eru þannig. Linda Björk, við erum frá þig og fleiri. Þá er það síðurskrift alveg fullkomin með þessu garni sérst fyrir ykkur sem eru með minni hendur og passið vel eitt ekki í vellingana sem að þið eru það að prjóna bara úr svona venjulega prjónafestu og leikifjölda og það sem að. Þannig að það eru á vellingarnir mínir fyrir Anything Icelandic samprjónið sem að Linda Björk er að halda. Loksins er mér tilbúnir. Check! Vellingapar númer þrjú sem ég næg að klára. En ekki rætt, þessi telist ekki með af því ég var búið með þessa fyrir mánuði síðan eitthvað. Þessa, en ég til dæmis líka búin að klára þessa. Og svo erum búið með þessa. Ok, þá ætla ég að hætta að tala um vellinga í bili. Ég ætla að snúa mér aftur að þeim í lokin. Svo er ég með nýtt klár sem ég var bara að koma þótti og hérna, ég þurfti að sem er að leggja á bara til að klára þurka. Og það eru sokkarnir, hann er Pétur, sona míns. Barnasokkarnir sem ég brjónaði úr Countess of Blaze sokkarni. Og regja sokkarnir sem ég kefti líka í gattgöngunni. Í hillunni við kassan í Lillbjörnbúðinni sem ég muni hérna, ég var að segja ykkur frá þetta var svona instant gratification hérna eins og þegar súkkulaðið er við kassan í matabúðinni og maður allar ekkert að kaupa sér súkkulaðið svo allt í henni bara sér maður það, búin að taka og búin að kaupa og bara það var pínum þannig en sko, ég ætlaði að kaupa mér langaði einlitt regja sokkagarn og því það er bara besta sokkagarn hefver en Pétur Hafn sonur minn, hann var búin að byggja græna sokka. Þannig að ég fann til þetta fallega græna gat sem að þið sjáu, ég reyna ekki, það er sko pínur svona neon í þeim líka sem að skila sér ekki. Þannig að þó grænna heldur nokt áður sko. En þetta er uppskrift sem að þessast ég gerði bara, sérst ekki með endurlega einhverja eina uppskrift heldur, gerði ég bara eins og mér finnst gott að gera og ég hef gert þannig bara mig og á manni minn. Og nú er sonin, yngsta. En þá er það þannig að ég geri táin upp og svo skrifa þetta hjá mér í góðu hérna prjóna bókina sem hún Eva bjó til prjóna dagbók 2018 gaf mér myndagaf og nú geti skrifa niður hvað ég er að stúsast sérstaklega þegar ég er vingað uppskrift til að fylgja. Afsækið þetta, kom smá hérna vesen hjá mér að minni í tölvunum minni fylltist, eins og gengur, maður búin að taka marga podcasta. Heyrðu, ég var að segja ykkur frá svona sokkum. Það sem ég ætla að segja ykkur var að ef þið viljið gera svona sokka þá, og þetta er þá fyrir nýjar og gamla svona minn sem er í skóðstæður svona cirka 37-8, að ég fytjaði upp þess 24-ar með Judy's Magic Cast On. Þið googlið bara það á letið af því á YouTube. Judy, þess að nafni Judy, Judy's Magic Cast On, það finnið það. Og ég fyrir 24 og eig út í hverri umferð upp í 44, cirka hingað, og svo í annari hverri upp í 60 leikir. Þannig að
Sérst, ég notaði 64-ar í mína og held ég á manninu mínu líka. Ég fór breiddina, en þetta er sérst 60. Og svo prjónaði ég bara á að mátaði bara á hann jafnóðum, þangað til að ég var komin upp að hælnum á honum. Þú veist, það sem var kúlan vel á aklanum. Og þá gerði ég hælinn sem að þeir kenna manni hann Arne og Carlos, sem sagt short row heel, heitir þetta. Arne og Carlos simple, most simple heel eða hún leys heita það sko, heita þessar hælar. Þú getið fundið það líka á YouTube. Og svo hélt ég bara áfram, þannig að það er bara alltaf aftan á sem fram og tilbaka, ég náttúrulega nota Magic Loop. Nei, ég vil ekki þetta annað, núna, ég vil ekki sjá sokaprjóna. Þannig að maður lætur bara framprjónin eiga sig með þessum líkjum á og svo bara heldur maður áfram að prjóna í hring með aðalitnum. Þangað til að við vorum á sammálum og við vildum ekki hafa það hærri upp og ég ætla að hafa grænt svo of, eins og ég held ég hafi sagt ykkur síðast og ætlaði maður ekki leifunum að ráða sig, en hann var alveg ákveðin í því, hann ætlaði að hafa grátt stróf. Gerum við bara eins og barnið byður. Og mér finnst fallegt að hafa snúið, snúnar, sléttar líkkið og prjóna í aftan í þær og svo bara venjulegar hérna brugnar. Og svo nota ég Sewn, S-E-2-N, Bindoff, sauma með nál af fyllinguna. Þá erum við svona teygjanleg og hann er afar ánægð með nýjum sokkan sína drengurinn. Þannig að ef hann byrður nýja með grunnar þessi verði rosalega mikið notaðar, ef hann byrður nýja þá á ég þetta að skrifa niður allt saman. Þannig að, yey, nú getur að byrja að nota, þú voru búin að sína ykkur það. En eins og segja eftir, það vantar allt popp í sínis mér eins og það sem þið er að sjá hér. Dúdýrú. Ok, sokkar, tjekk, þetta er alltaf eitthvað svona lítið, lítið að þægilegt. Heyrði, næsta klár. Stundur langar mér bara að gera eitthvað allt annað, heldur maður er búin að vera vinni. Og þannig var það að mig langar rosalega mikið að prjóna mér húfu og ég var búin að finna mig gatmiðinni síðast og ég var búin að setja í pokann frá henni Eddulili og allt saman. Og svo náttúrulega þegar ég var búin að prjóna húfu á mig að þá langar manninu mínum líki húfu. En hann fikk líka, þannig ég búin með tvær húfur. Sem ég brjónaði á einu kvöldi. Þetta er sjúklega fljótlegar húfur. Ég notaði uppskrift sem ég fann í bók sem ég skal bara sýna ykkur. Þetta er bara einföldustu ennumlega þægilegustu húfur sem ég hef brjónað. Ég vil hafa eitthvað svona sem að rammar betur inn einhvern veginn. Hvað sé, andliti eða eitthvað svo leys, ég vil hafa pínu svona líl. Það er ekkert strá, það er bara, þú veist, uppfitt og svo bara rúlast hún alveg fram af skrautgarninu. Þetta er bara skrautgarnir rúfatalegarnir sem ég notaði, svona fluffy, king cole, gerfi, dót, sko. En mjúkt og truflar ekkert, klæðir ekkert í ennið eins og ég verið gerst, sko. Og þetta garn er sem sagt Leading Man Fiber Arts, DK þykkt. Og móher sem við sjáum það er svona pínu halo, geislabaugur í kringum. Það er móher sem ég keypti í sömmufúlin í Kaupmannahöfn. Frá hann að japanska merkinu Ito, þetta heiti. Svo tók ég ekki með mér með neður og ég nenni ekki að ná í. Garnin. En alltaf leið. Vil ég að ég ná í það? Ég sá það, ég kíki bara á síðasta þátt. Ég sindi ykkur að þar. En ég skal samt ná í hérna ná í bókina, ekki ná í bókina. Þetta er uppskrift, hú uppskrift sem að er sérlega, sérstaklega fyrir svona dokkuna skrautgarni sem að maður freistast til að kaupa veit svo ekki hvað maður að gera við. Sem að ég var nákvæmlega máli með það hérna, við ætla að ná þessi bók. Heyri, þessi bók er sem sagt, ég tala alltaf um hann eins og sé eitthvað alltaf dulufullt. Bók sem að enginn veit hver er, en þetta er bók sem er til á öðru hverju heimili í það mesta ekki brjónurum. Það er þessi, stóra brjónabókin, sem að hérna að ég fann þessu uppskrift í, því þið er, nú er hundurinn aftur að hérna komast inn á því að það er búið að vera að flakka mér. Þú ætti ekki að haldi, klára þetta tröflunarlaust, ég vonum það. Já, stóra brjónabókin,
og uppskriftir sem ég er að nota og ég raun nota eiginlega eingöngu lykkjufjölda svona mörkunum mínúti áfyllingunum er það þetta er ekki snillt, þetta er húfan mín góða og hann er hann heitir Inga Hrönn Guðmundsdóttir þetta er þessi hérna húfa þetta er sín ykkur uppskriftina samt sko og græn húfan mín góða og er í kaflanum dömur fylgihlutir og þetta er bara hér er bara verið að tala um að nota eina hespu af skrautgarni og meir sig verið að tala um sko, já og svo verið að tala um ullarband fyrir prjóna nr. 5 sem ég einmitt notaði þannig að DK þykta garni og móher með prjóna nr. 5 stroflaust bara getur ekki klika ja, og þegar ég var búin hérna að prjóna þessa úr fína gula garninu mínu og sko og svo ég útskýra að setja með litin máli er að hérna Stephen West er mikill talsmaður þess að nota gulan lit í prjóni sitt og ég er svo sem nota þennan neongula til dæmis en hef ekkert eitthvað með laða stað gul þráttur að gulur sé stór, hvað sé, tísku litur í prjóna heiminu þessa dagana þú veist, guli French of Co pókin frá Labiana May Yellow Brick Road garni frá Labiana May sem að bara allar ammans er að nota í verkefni og pollen frá Hedgehog og veist, það eru svona frægir gulir litir þannig að meira segja gul laust fólk eins og ég sjálf vitum hérna, af því já, nema hvað að ég var svona, en ég átti alltaf þessa gula hespu sem ég hafði keypt þarna á óvita dögunum mínum þegar ég var að panta bara svona alls konar þá hafði ég pantað þetta Leading Man Fiber Arts gatt, maður vissi svo sem ekki hvað þetta Leading Man Fiber Arts dæmi var en veit núna þeir eru bara virtir og fínir litarar í bandaríkjunum en ég keypti þetta einhver danskri síðu og þetta var útsala og þetta var einhver svona afgangar og ég keypti eina bleika sem ég aftur að nota sem er alveg bara svona baby bleik bara svona tyggjakúlu, húpa búpa bleikt sem ég eftir að nota, mjög spennt og svo svona eina sólgula og þetta búið að vera bara í safninu mínu og ég hef ekki alveg vita hvað þetta gera við þetta ég hef búin að vinda þær upp einhvern tímann alltaf nota þær í eitthvað og gera það svo ekki þannig að það voru farnar að öskra mig bara, ég er að fara að nota þetta nema svo er ég að horfa á hana, Stephen er að tala held ég bara á instastoryinu sínu, þú veist, þá var maður svona live instastories mikið í sumar og haust og þá segir hann bara, mér finnst allir í að nota gulan, að því gulur, þú haldir að fara þér ekki að þá er gulur bara þannig litur að hann á bara, hann fer bara öllum vel og líka svo bara, það er maður svo glaðir, þú nota gulan, að því hann er, þetta er svona hafingi litur, sko og ég var eitthvað, já, gulan og keypti gullið að móher í sumar og ég fíla gull mjög vel og get borið gull já, mér erfitt með til þeim silfur skarkrippi silfur skólast pínu út á mér en gull ekki þannig ég sagði, ok, kannski get ég gert gullið á húu og svo átti ég þetta fluffy king cole hár feld eftirlíkingar gatt frá úrumfaldalæðum ég á eina svarta svo slíka kannski ger ég bara bleika með svartu svo já, þannig að hérna þannig að ég notaði veist, affellingar á húum svo fallegar oft ég notaði lykkjufjöldan sem ég gefin upp í sem sagt, í bókinni góður í stóru prjónabókinni í húunni þar og svo bara og prjónaðurinn og þessar rendur er í skristin líka og það eru þá já, fjórar og tvær ég maður þannig að genna svona bara hann eins og mér fannst flott og svo máta ég bara ég að nóðum og fór svo bara fallar þegar þetta var komið upp á koll og þá bara minnum með ég hafi einhvern veginn delt þessu bara niður í ég maður það ekki, átta og svo fjóra í það meista svona er ég, með gulu húna mína og mér finnst ég bara rosa fín með það
Ég held að hún er svolítið sjúklega hlýn alltaf, þetta er meirinn og móhær, eins og vellingarnir, þetta er vellingarnir. Ég var á tímabili bara, shit, lítur þetta út eins og háræða mig sem stingast á trúni, að ég væri með stutt hár, brúnt með strýpur. En nei, ég hérna, í það minnsta er ég ánægð með lífið mína. Og svo var ég eitthvað að láta manni minn máta því hann er eitthvað töðið við því að hann ætti ekki nóg mikið á húfum eða fyndi ekki húfurnar sínar eða vantaði húfur fyrir eitthvað af því hann er mjög mikið með húfur á húsnum. Þannig að ég bara, þegar ég var búið með þessi hérna, þú veist, þetta ekki eða neitt, ég bara setti þetta hausinn á mér og byrja að nota hana. Þannig að hún er, ég búin að nota hana bara fullt, síðan ég kláraði hana fyrir einhverjum tæmikum. Þannig að þá skellti ég í fyrir hann, nema hann vildi ekki svona eitthvað skrautgöfn. Kæmna breyk. Þannig að það sem ég fattaði ekki var að, sko, þegar maður er ekki minnit stroppa þá rúlast það og ég eiginlega var ekkert að kveikja að það væri einn skrautgöfni sem væri að stoppa rúlið. Þannig að ég gerði þess að ég átti þetta bláa DK og svo átti ég eitthvað smá blátt móher, sérst einlitt sem að kláraðist og þá náði ég að vera móher hespur sem að var með svona ætti svona marglit með kopinu svona hvít og grátt með móherinu og svo er þetta gula semst það sem ég notaði en ekki með gull móheri með þannig að þetta er móherlaust gult en það er móher hérna í þessu blámelli en þá náttúrulega svona neðsta línan hvað er þetta, þrjár 1, 3 og 4, já, 3 og þess og 4 þessu. En neðsta röndin hverfur pínu. Og ég verið að segja, mér finnst ég fínni með fluffið í kring. Vist það var mér betur. Það er eitthvað svona, mikið flottneskja. Ég er að þetta pínu svona puffy. Nú erum við alltaf saman. Vistu það er? Þessum þú klappa ég feldinum. Þannig að þetta er snildin einn. Þannig að ef ykkur vantar rosalega fljótlega húfu eigið dekoþektagarni, eigið eftir móher með, eigið eftir svona skraut eitthvað, eða vilja fara til fá og kaupa ykkur einu skraut, bara til þess að því það er svo gaman. Að þá er þessi uppskrift svaka fín í stóru prófabókinni. Og mér skilst, og mér grunar, ég veit ekki hana, mér grunar að þessi bók sé til á öðru hverju heimili. Krummapeysan er í þessi bók og ég held að þessi bók sé ennþá til sölu á mörkuðum, sko. Þannig, prjóðum við þeim og það eru hálftíma með, kannski klukkutíma, með eina hóa. Þannig að ég geri þær saman kvöldi og við erum glæst að gera fleiri bara, það er sjúklega skemmtilegt, sko. Húfusýning og svo er maður alltaf pínu eins og reynt hana eftir að vera búin að vera með húfusýningu. Húfbrjón, tjekk, þannig að þá ég komið með vellinga, tvær húfur og sokkabar. Í klár með ykkur hér. Afsaki, sokkarnir voru búin að detta í gólu, erum ekki hafa þar. Þá er ég búin með klár. Ég glemdi reyndar að segja með hana, haustlituðu öllu vellingana að því er svo lítið pró, engin atvinnumaður í þessu, aldrei verið góður sölumaður. En ég þannig að róan er rauði liturinn í þeim og ótmýl er ljósi liturinn. Annars spyr ég bara öllu velju í búðinni ef þið viljið kaupa knoll. En eins og þessi, þið getur notað Navia Trio, þið getur notað Drops, Lima, þið getur notað snælduna held ég, sem þessi tekkari típuna. Þannig að það er hægt að nota fullt af garni, alls konar garni í þetta. Jafnvel, ég veit ekki sem það kamgat skils mér flokka sem sport þykkt en ekki DK. En jú, örgla. Og svo veit, og þú getið náttúrulega að nota fingir þar að gaf, með þá fáið þið bara minni vellinga. Já, eða þú veist, þetta með prjónafestina, þið þurfum bara að gera, þið þurfum bara að tjekka því það, jafnóðum.
Já, á ég sýningu verkinu í vinslu. Ég ætla bara að sýningu tvö verki í vinslu. Af því að ég er búin að vera að vinna í þessu öllu saman og minna verið að vinna í þessu gamla góða stóra dóti sem ég er búin að vera að tala hérna þetta verið. Þannig að, nei, ég ætla að sýningu þrjú verki í vinslu. Og það var einhver tvö sem ég skildi eftir sem ég bara ekki verið að vinna í. Það var hérna Lily Pesan og Fifth Avenue, Second Avenue. Trefileg, ég hef ekki gert í því. En, ég ætla að byrja á því sem að ég hef búin að gera mest í og er ansi langt komin með og langislega gaman. Ég var ekki byrjir á þessu verkefni þegar við tölum saman síðast og þannig að komna þrjár vikur síðan við tölum saman síðast. Þannig að á þrjár vikum hef ég gert svona mikið. En ég ætla að byrja því að segja, ég veit ég hvort þú muni eftir, nú er ég búin að koma með þetta garn hérna nokkur sinnum og sýningur. Það er hérna Shiny Happy Cotton frá Woolen Again, sem eru núna by the way í tengslu við Cyber Monday, Black Friday, Thanksgiving, Helgar, bla bla. Þau eru með alltaf 60% afslátt af garni, afskonugarni, en þetta garni er líka á útsölu núna hjá þeim. Shiny Happy Cotton og svo erum við Shiny Happy Wool og þeir eru með mohair og þeir eru með rosalega mikið af flottu garni. En svona flotti litir kannski ráði eitthvað minna á þeim en örgleg eitthvað sem að því fílið. Og ekki allt útsölu en það sem útsölu er rosalega góðum afslætti og í dag er þeir með þess að frían sendingakostnað. Í það minnst, Wool and Again, Shiny Happy Cotton, þetta er 100% perúsk ull, hún er glansandi, hún er lunga mjúk, hún er alltaf, þetta er bómull, en hún er svolítið, það er svolítið þungt í henni. En enga sér, hún er bara alveg eins og draumur hann með yndisleg, þessi, þetta garn er alveg yndislegt. Og þeir tala að þetta sé fyrir prjónastar 5 og þetta er liturinn ultraviolet. Og hann er svona blár í ákveðinni byrtu en svo sér maður, þú veist, fjólublá tónin í hannum í annari byrtu. Ég get ekki orðað þetta öðruvísi. Nefnum hvað, ég keypti, þú veist, manna ekki, einhverja 8-10 svona hörspur jólinni fyrra. Ég er búin að ákveða, ég ætla ekki að kaupa þeim á útsölunni núna, en þess að, sérst, að ég keypti örugglega þetta leiti fyrra og þetta kom til mín þarna einhverjum. Byggum setna og þetta er að koma frá bandaríkjunum þannig að vinnir mig. Kannski er ég ljús alls saman. Það er það kannski frest. Það er snöldur ekki. Alla annar, það tók einhver tíma manni að fá þetta. Woolenagang.com er sem sagt heima síðan þeirra ef þið vilja kíkja á útsöluna. Ég var að segja ykkur hérna síðast manni. Þá var ég að tala um að mér langa til að prjóna Avalans peysuna sem ég sá Ellie hjá Skindier Knits vera að prjóna og mér leysa vel að það og þykktin á ullinni og allt að myndi mig á þetta garn. Þannig að ég bara ákvað að það var ekki eftir neina að bíða. Ég myndi bara prófa þessa peysu og ég myndi bara reykja þetta upp ef þetta var ekki að ganga af því ég er búin að gera það núna við þetta garn áður. Þess að hérna peysu. Avalanche. Og ég notaði prjóna númer 6 af því ég nefnt ekki annari prjóna númer 5 peysu af því ég er að gera eins og les. Og hérna hér er hún. Ég hef eftir Ég á eftir tvær umferðir, tvær þrjár og aftur lengur. Það er búin á búkinn. Sjáum við því. Hún er alveg niður á svona læra byrjun. Nú verður þetta allt svona svakalega ljóst eitthvað á skrýti. En hún er einni munsturumferð sem sagt ég gerði einni færri af þessum hérna. Það eru nýju svona vöf allalega niður á þessum sem eru prjónað og minni prjóna. En ég ákvað að vera bara með prjóna nr. 6
skýra starfinu minn en ég hefði annars prjónað. Að sjá hvað gerist. Ég búin að fara í hana nokkur sinnum og hún bara gorgeous. Og svo held ég verið bara enga stund að gera ermar. En já, þannig að búkurinn að vera búin og hún svo fljótleg og þetta svo skemmtlegt. Það eina sem ég vil benda ykkur á, þegar að ef þið ætlaði að gera þessi peysu, hérna í raglan útdekningunum, laskarma hérna útdekningunum, að því maður byrja náttúrulega uppi og prjóna niður. Af því að svo líka eitthvað svona stúr sem þarf að vera standi hér. Þannig að maður með prjónumverki hér og maður með prjónumverki hér og hér og hér og svona náttúrulega aftan á er svona beginning of round einhver eitthvað merki hér og svo með hér. Þannig að maður með 1, 2, 3, 4, 5, maður með 6 prjónumverki og hún mælir með því að nota svona color coded, semst vera með 6 prjónumverki mismunandi lit og ég eitthvað bara, búin að gera fylgta peysu og ég líti að finna bara út úr svo. Nefna það, það var bara algjörlega það sem þurfti. Þannig að ég byrjaði á henni tvisvar, sérstætt af því að ég var hann alveg regluð hvaða prjónamerki var hvar, af því að hún notar líka í uppskriftinni, þá segir hún Þetta líka með þetta hérna. Hún segir sko, já, hún kallar hún kallar prjónamerkið sem þess að BR er þá beginning of round, BOR merkið og LB merkið og RF merkið og Y og X merkin og LF merkin þess left front, right front, beginning of round, right back og svo X og Y sem er hérna á munstrinu og hún segir prjónuðu að Y merkinu, prjónuðu að X merkinu og það er ekkit endilega næsta merki og það var það sem ég var eitthvað svona bara ógæslega kokki með bara, já, í brjónu bara næsta merki, það lítur að vera rétta merki. Nei, þannig að það sem ég þurfti að gera var að ég teiknaði hring og merti, þú veist, hvítt er right back, blátt er beginning of round, grænt er left front, fjólblátt, right front, blátt er x, absolutt er ysulon, þú veist, grænt, já, þannig að ég var með, þess að þetta er 1, 2, 3, 4, 5 metur 6 prjónumverki sem ég var með allir sig hverja litnum og svo skrifaði ég hjá mér hvaða litur er hvaða merki semst, af því að hún notar heitið á merkjánum í uppskriftinni. Þannig að gerir þið það endilega. En ef þið eigið svona chunky einhverja ull liggjandi í safni og þið veit ekki hvað þið gerir við og eigið nóg af því Avalans, ég er að segja ykkur að og það er svo gaman að það mér þess að kaðall sem er bara einfaldur þannig að ég var ákveðlega ánum með mig að gera kaðala alveg þangli fatta að ég hafði snúið við hérna fór að gera í tvisvar sinnum held ég að einu sinni eða tvisvar gerði ég vitlega satt hérna og hérna og svo fór ég aftur að gera rétta. En það sést ekkert svona langt í burtu og ef enginn segir einhverjum, látið þið svo bara núna sem ég hef ekki sagt einhverjum þetta. Vei! Þannig að ég er eiginlega alveg haldið sem að ég verði í þessar peysu næstur að við hittumst. Og ég, já, og bara svo ég segi það, ég er sem sagt komið svona langt með hörspunum sem ég er að nota og ég bara veit að hún myndi auða fyrir straffið og áfællinguna. Já, og ég er búin að minka, sérst því að ég notaði á, fyrir straffið er ég að nota prjón nummer 5 tjegu með þetta slanga snúr við alltaf við köpum bara svo leys og svo bara magic loop ef það eru mikið. Já, öndur sérst prjón nummer 5 sem ég er að nota í straffið áfællinguna, annars nota ég nummer 6. En uppskriftin og garnið segja minni með prjón nummer 5 eða 5 og hald. Þannig að það er þetta leika sem er það. Svo ég eftir það í ermarnar þá ég eftir 3 heilar. Og það verður bara dögum. Ég bara trúi því að það dugja kannski 1,5
Hvor armi? Verður bara að döða. Ég ætla ekki að koma meira á þessu. Það bara tóða að ég hætta að tegja það þá til að passa. Heiði, ok. Næsta, maður ekki bara sýna ykkur næstu pausu. Þannig að hér er ég komið með þess að í afalans pausunni, næsti heilan búk á eftir ermar. Þá, ef við að tala um, ætlum að tala um gótu raglan pausuna mína. Þetta er þess að langt sem ég tók hann upp að því ég er búin að vera svo busy með afalans pausuna mína og alla þessa smá hluti að ég þarf að hans að finna út úr þessu. Dí-dí-dí. Ég er líka búið með búkina henni og er byrjuð á ermi og áfram er ég bara ekki alveg nóg spennt fyrir henni en kannski þessna líka sem ég hef ekki verið að massa hana en býði ég ætla að fara í hana. Svo lítur hann út og ég eftir að ég er búin að þvo sess að þetta sem er undir ermunum þá tegðust hún alveg fullt og svo ég eftir að þú þetta hérna sem sagt fyrir ofan ermar og þá var hún eftir að tegast meira, ég bara veit það. Þannig að hún er bara rétt svona, myndum maður ekki kalla þetta, cropped. Alltaf ekki. Já, og ég er sem sagt, ég notaði svona fluffy, mætti kalla skrautgarn úr robotalegarnum í hálsmálið. Ég heyrði það var einhverjar kvart um að það væri hérna svolítið leiðilegt að gera, taka upp hérna niðri til að brjóta sérst að maður gerir í raun tvöfald hálsmál. Tvöfald sérst að maður prjónar og svo prjónar maður aðeins lengra og fæstar á svo hérna niðri. En ég vissi þetta var svona spærilegt hálsmál. Og svo ætlaði ég að, ég ætla að prjónar alltaf að slatta meira hérna. Og ég ætla að vera með svona litað. Þetta er líka svona fluffy, alveg eins og þetta svarta nema það er blátt. Þessi, við erum með það hérna í ermunum. Og það flúttar við þetta bláa hér. Skiljið þið. Skiljið þið. Og straffið þá sem er peysu er svolítið, byrja svolítið hátt, þannig að byrja svona sirkar hér. Þar. Þannig að ég er svona mikið eftir að erminni sjálfri. Hvað skal segja? Það er í fíl út í þessu peysu svo lengi að ég er alveg hundlega því að vera í fíl út í hana og mér langar bara til þess að sættast í hana og ég held að þegar ermarna verða komna ég er að sagði ykkur ég tók eða alveg út þetta græna og náttúrulega alveg þetta ljósa sem gerði þetta hérna svona ljótt og notaði aðeins hérna í pínu mú hérna eitthvað aðeins hérna efst til þess að láta það skiljaði mig feita út í fjólublátt. Þannig að ég gerði það og er núna komin bara út í fjólublátt. Og þá þurfti ég bara að ná í allt fjólublátt sem ég átti hérna á heimilinu. Það er annars er þetta hérna frá Madlintoss sem ég keypti líki sem úr. Nei. Ég keypti þetta í einhverjum útlöndum, ég hef mista. Lú. Æ, maður ekki. Ég keypti þetta í útlöndum. Já, frá Hedge & Kvæbers og svo var ég með marglipuna frá Asnes. Hún er komið sjúklega vel út í hana, þessa peysu. Þannig að ég veit ekki og svo kannski bara ef það er afgangur þá nota ég það í sokka sem ég ætlaði að gera upprunalega. En maður þarf bara að redda sér. Já, þennan fjólubláa. Svo ég náttúrulega þannig að hérna marglita frá Compensa Place sem að ég er fjólublár en það er líka grænt nú svona eitthvað sem ég þá notaði hérna uppi. Nú svo var ég að finna hennan hérna fjólublár frá Reggie, ég veit ekki alveg hvort ég notaði hann. Það er bara svona afgangur svaka garni. Svo á ég eiginlega ekki mikið meira fjólublátt sem að ég get notað í það minnst að í þessa peysu. Og hérna hérna móher sem ég var að nota með þessum hérna, hérna uppi. Þannig ég verð bara að duga. Ég á bara ermarnar eftir þannig að það lítur að vera lagi. Þú veist, ég alveg slatt eftir þessum hérna. Þetta var tits out collective þannig að sem ég fann það til styrktar góðum álefni.
eins og það heyrið, ég bara svolítið búl. En ég held að ég eftir að nótna fullt þegar hann tilbúin. Og eins og ég segi, með fjólubláum ermum, þessu straffi með sem að rennur þá við þetta hérna. Þá er þetta svona meiri heildræn sín, heildrænt, hvað sem var, lúk. Svo gott að vera í henni. Varst nú alltaf verið samt því svona stuttur maður í nóvember. Þannig ætla að fara úr henni aftur eitthvað mikk. Jæja, þá erum við búin að sjá peysuna mínar sem er báðar eru orðnar búkar. Önnur er byrjuð með ermi og hinn er bara alveg klarast sérst búkurinn á. Og það sem ég reikna með ég gera er að því að ég hef afalansir að gefa mig meiri gleði þessa dagana. Það því nú svo fljörleg og hann að ég er ekki að þá komin í fílut í hana. Það er að ég held ég klára hana fyrst og klára svo, go to, raglan peysuna og svo. Þarna er ég nú með alls konar pælingar hvað ég vil gera næst. Ekki vanda með garð. Þannig að það er fullt að gera. En ég er enn að vinna í sjali. Sem að ég er heldur ekkert að fá hérna sérst ekki að gleða út úr og ég veit ég hvað ég þetta klára. En það er texture time. Meni ég var að segja ykkur síðast að ég erði bara heila að klára því að ég held að ég erði svo ánað þegar ég væri búin með það. Nú er ég búin með það sem ég kom í jafnlandið var síðast. Ég bara nú bara mani ekki hvar ég var stödd. Ég er allan að búin með tvær fléttur og er á, þú veist, á númer tvö af þessum hérna og ég missa alltaf dampinn, þú veist, og þið veitir hvernig er þegar maður eitthvað gefur maður ekki leði og það vil maður ekki hætta og alltaf bara einum fyrir þenn og einum fyrir en með þetta þá er ég meira bara svona, allir þurfi ekki prjóna einum fyrir ég er ekki að byrja hérna með einn og ég er svo sem alveg verið að ég er ekki upp, sko en það er þetta með að vera ekki eða tíma og garni eitthvað sem mamma er yfir en gána, já. Sýnst þetta líka að vera eitthvað svona húkas. Fyrst óþvegið með þetta með ringarnir. Niður á nafla, sko. En svo sá ég eina, ég var sérst í Reykjavík síðustelgi og ég fór úr prjónahyrting. Í hann að garbúðættu, hæ stelpur, eða er að harfa og takk fyrir síðast. En já, þar voru tvær, minnum við, með þetta sjálf. Það var alveg gott ég þess og ég hefði, kunni ekki við að fá að máta. Ég hefði verið kannski bara þurft að gera það, bara fyrir að sjá mig með það. Ég veit ekki hvað mér langi til að gera mér af þessu. Og aftur, af hverju er maður brjóna eitthvað sem maður er ekki vissum að maður vilja brjóna. En svo kannski er þetta bara eitthvað vill því mér og kannski vil ég bara brjóna ef ég næði aðeins lengra og klára þetta leiðilega. Það kemur kannski skemmt þetta sem ég langar að gera. Þannig að ég er pínu klemmur með þetta. Ég láti ykkur þetta næst. Hvað er fyrir þetta, ef eitthvað? Heyrði, þá er ég búin að tala allt sem ég er búin með og allt sem ég er að vinna í. Og eins og við veitir þá hafna og hafi núna séð. Þá er ég búin að vera eða bara fullta tíma í að klára fullta litlu verkefnum. Og nú ætla ég að fara snúðum að hún komið 2005. Nóvember, það mánur jólin og minn okkar fara einbytta með mér að gefa prjóni og langar að gera fleiri jólakúlur eins og ég gerir þeirra. En ég þarf að bara að draga fram pokan það sem ég geyndi það, stass alls saman. Þannig að það er, mér mun ekki leiðast neitt. Svo er ég nú búin að vera að fást við þess að blessu öxl mína hérna, hægri öxlinn er bara ekki eins og návera. Þannig að ég veit ekki alveg hvað gerir því, þannig að ég hef líka bara geta prjóna minna. Heldur en stundum áður, oft áður. Það er þetta verk og sér leiðir hún í handlegg og ég kann bara stöldu og þetta bara. Leiðinlegt að eiga við en áframsmjörð, uppmjörð því að ég er ekki búin að kaupa mér eina jólagjöf fyrir sjálfa mig ég er ekki búin að kaupa fyrir neitt annan en það er bara þannig stundum til stansmarki freistingarnar
Og það er þannig að ég rakst á peysu sem að mér var sjúklega flott á einhver Instagram síðu sem ég man ekki lengur hver var. En hún benti á danska síðu sem selur garn og uppskriftir og svona kit með jafnvel prjónum og nálum og öllu. Og, þetta, og þú færir ekki þessar uppskriftir á Ravelry, þar eru eingöngu seldar þarna hjá þeim með garninu. Pínu norrænt sko, þetta er svolega. Þetta er svona í Skandinavíunni. Nefna hvað, að þetta fyrirtæki heitir Kit Couture in Copenhagen. Og ég að segja ykkur, það rosalega mikið af fallegra hönnum sem við erum með. Og það rosalega falleg, flottir litir og þetta mjög smart fyrirtæki. Og smart litir og garn og þetta allt svo fallegt eitthvað og svona danst. Ég bara stóðst ekki móti, ég hef voru svag fyrir því, nema hvað, að hérna, bara sýn ykkur hérna Instagram síðan hjá þeim. Þetta er semst Instagram síðan þeirra, Kit Couture, Copenhagen. Og svo er bara... Rosalega mikið af... Fallegri hönnun, hér er svona munsturprjón, svo er alls konar, svona bara basic, hérna, þessi pisa, sjúklega flott. Þau eru ekki að selja flíkurnar, þau eru að selja uppskriftirnar á garnið og þetta er ekkert ódýrsteldur, þú veist, þetta er gæða vara, mér þessar jólakúlur, ég hef alveg til að kaupa uppskriftina af þeim, það eru ógæðslega flottar, afsakið. Spotify hjá mér, vildi vera með. Kallapeysur. Hér er semst þessi. Oh my god! Sjúklega flott, sko. Og þarna vanna, þetta heitir vanna bomber, eða vanna jakka. Þetta er þessi, rauða ábýta. Svo er þessi líka ógeðslega flott. Geometrist, skal ég þeim. Nema, ég var búin að sjá mynd af peysunum sem ég langaði í. Þannig að ég bara leita og leita og fletta og fletta og fletta þangað til ég fann hana. Ætla að sína ykkur sem ég búin að sjá hana hérna, ætla að sína ykkur betri mynd af henni. Það sést alls konar svona rendur og svona kaplar. Sæði þessi hérna til dæmis röndótt. Ógæðislega flott hönnun. Hér er auglýsingfræðin með alls konar. Þar er með þessi sem ég geti. Ég geti þess að þetta hérna. Hún heitir... Eitthvað sem ég ætla að finna af. Þessi hérna. Sjúk. Og áfram heldum við niður, þannig að þið getur bara að fara inn á Kit Couture á Instagram og þá sjáðu þið fullt. En þetta er sem sagt þú sem ég gefti í. Þetta er Almö Pullover. Og hún er ekkit ósvipað af alveg að það er svona munstur bara niður með miðjunni. Mér þetta mjög klæðilegt. Og sjáðu þið straffið hérna á höndunum. Það er svona rendir. Sjáðu þið. Þarna. Já, og mér langar er svona. Þannig ég fór inn á heimasíðina þeirra og pantaði þetta kit og þetta er ekkert eitthvað ódýrt á út, sko. En ég veit að hafna, að því það móhar í þessu, ég búin að opna jólagjöfina mína. Og ég sýn ykkur. Ég pantaði mér svona bláa. Ég er nú ekki alveg svona mikið bleikur sko. Og þetta kemur svona kassa. Og það stendur hérna, þú veist, hvað fylgir í kassanum. Með kóngablá, þessi sem ég pantaði. Þannig að uppskriftin kemur svona. Og þessi kóngabláa, þetta er hérna, þetta er hér sem ég fæ. Og það er
Já, kom eitthvað svona púskort. Ég nú bara taka upp og núna fyrst. En já, hér er sannsatt. Peysan. Og þessi sem ég pantaði verður kóngablá. Og þetta hérna fylgdi semst með. Það prjónamerki og stoppunál og súlkolagi og eitthvað vel. Það svona fínt. Og hér garnið. Þetta kóngablár. Ég held ég verið rosa fín. Í kóngabláu. Kóngablár peysu. Og þetta þá annars vegar kóngablott mohair. Delish. Og merino og nylon kóngablá líka. Þannig að þessi tveir verða þá saman. Og stroffið er silfurlitað og ljósblátt. Bara á höndunum. Shimmery. Og þetta er Kit Couture. Þannig að þau eru með sitt eigingarn, sín eigingarn línu. Og þetta er líka öll á nælón, þetta er alveg sjúklega mjótt. Þannig að ég fekk nósest í peysu. Og svo er ég náttúrulega ekkert alltaf klári að finna út, þú veist, metra og stærðir og eitthvað svona, en ég bara hef reynslu af því að stakka uppskriftir og eða stakka prjóna eins og með Avalanche peysunar. Þannig að ég verð bara, þú veist, ég verð bara kosa gutta og vona að ég hef fengið nóg og ef ég hef ekki fengið nóg þá get ég panta frá þeim. Ég held að maður geti örgulega panta karl. Nei, ég ætla alltaf bara að láta hann það að reyna. Nema hvað. En ég var sem sagt að sækja út á pósthús bara núna í vikunni. Og pósta svo, setja svo eftirvettinga uppskriftina mína inn á Instagram. Þar er hana kona sem kommentar og ég þarf eitthvað að kíkja á hvað hún er að bardúsa. Þá bara kemur þetta inn. Hún býr á Akureyri. Hún er að flytja inn svona kit frá þessu fyrirtæki. Ekki þetta kit reyndar, eitthvað annað, einhver önnur, hún er tvær típur seldi sem hún er að selja hér á landi, þannig að þá er fólk að spara sér sending á kostna með því að veslaða hana. En þetta eru sín sem er alveg örugglega uppskriftir á Budensk, D.I. Budensk. Þannig að maður þarf að vera til í líka að lesa dansu. En skutin mættu þessu svona allana, hún er með þessa heimasíði hérna sveina.is prjónapakkar frá Kit Couture og hérna, þetta er held ég örugglega bara þessi tveir sem hún er að selja. Það er barnapeysa og svo þessi hérna fyrir konur þessi hérna. 9500 kostar þessi hérna. Ég geti alveg satt ykkur í jólagjöfum einhvers dag meira en það. Töluvert meira. En það er ekki móhærið þessu. Og þetta er ekki síðpeysa. Í það mesta, sveina.is, hún er að selja frá Kit Couture. Ég veit ekki hvaða díl hún er með gangi við það fyrirtæki, en þið vitið að því. Aðlokum, krakka mínir. Vildi ég bara segja frá því að þið sem eru hérna, verða hérna fyrir vestan næstu helgi, fyrstu helgina aðventu, fyrsta desember á laugardaginn, þá mæli ég með því að þið myndi kíkja í kaffihúsið Heimabyggð, sem er nýtt kaffihús sem hann er í miðbæ, eða bara sérst hægra megin við, eða þið standa fyrir fram að gamla bakaríð, þá er þetta kaffihús hægra megin við í húsinu þar. Því þar verður markaður. Það sem að fólk er beðið að koma og selja svona eigin vörur. Og ég var beðið að koma og selja eitthvað og ég er ekki að selja prjónaskapin minn. Vegna þess að mér finnst ég ekki geta varlagt hann. Mér bara gefa og nota sjálf. En ég náttúrulega er framleiði uppskriftir. Og nú er ég komið með þrjár vellingauppskriftir út. Það er sérst eddu vellingarnir, ljónshjarta vellingarnir og rjó vellingarnir. Og sem sé að það tölur starðamunur á edduvellingunum en það er aðalega vegna þess að stroffið er tölur herrið þannig að ég, það er svona líka er það góður að þið er ná tölur tóttubóliðin
En í það minnsta, þannig að ég ætla að selja, sérst, prent út og selja þá útprentu pappirsindöku af þessum þremur uppskriftum. Og svo, af því ég var í höfuborginni síðustu helgi, þá fór ég og kefti garn líka. Og þetta gat fæst ekki hérna fyrir vestan, sem að ég að nota í hérna, þessar uppskriftir. Það sem sagt, þá kefti ég knoll, bara með mínum eigin peningum, kefti knoll. Og fór í rúmfattalagurinn og kefti hana Navia Duo í þessar hérna tvær uppskriftir. Nú að ég er fullum boka garni hérna og alls konar liti og hana, og ég, þetta verður í svona fínum einhverjum svona, já, kiptur svona fínum gala boka til þess að hafa þá í þannig að fólk getur þá kipt í jólagipur og þá er það bara þannig að fólk svo, já, bara svona ef þið þekki einhvern sem vinnur í rúmfattalagunum í Smáratorki, af því ég er nú ekki, ég reyni nú að vera ekki neikvæð og kvartsaf hérna í þessum þáttum mínum, en geti ég sagt þeim sem fylla á Navia garnið að það má ekki seta uno, duo og tríó saman í eina lengi, þú veist, ég var bara að henda út úr hyllina því það var allt í belg og beðu, ógislega brendi. Þannig að það slæddust með hérna þrjár tríó, þannig að það er hægt að kaupa í eitt par af öddu á Navia ef fólk vil nema ég nota þetta sjálf í hefna, eitthvað Navia tríókarnið er virkilega fínt sko í, líka í hana Ellie vellingana þú veist, ég get nota þetta en ef einhver vill kaupa það að mér þá er þetta bara góðlega en sem þess að það er þá nóg í eitt par af þetta er dú já, í eitt par af annakur hljónsjölda vellingunum eða reyó vellingunum þá eru tvær svona nóg og svo er ég með alltaf liti af knallgarnir líka frá Eddu Lilju og það eru tvær svona eru nóg í eitt par af Eddu vellingum og það er alveg á hreinu við báðar erum búnir að prófa það þannig að ef þið viljið koma að kaupa í vellinga af mér hér fyrir vestan á laugardaginn eftir viku að það veitir af mér orðin í heimabyggð ég seta líklast inn á Instagram síðuna hjá mér klukkan hvað en ég reikna fannslega með því það verður bara svona því verður ekki að frá eitt til þrjú eða eitthvað þetta verður ekki lengi og þetta er bara einu sinni að ég er alla jafna að gera allt annað heldur en að stúsast í þessu. Það geta maður alveg að vera par líka, ég er þetta, alltaf klassist. Það, þið vitið að mér þar og ég lofa að vera til þess og bara brosa og vera sætt. Nei, jók, ég ætla ekki að lofa neinu, en ég verða með allavega hana og þið getið kert þetta á mér og ég regna ekki með því að þetta verði eitthvað kert aftur. Nema kannski ef ég fáið eitthvað tilbúð sem ég get ekki hafna. Já, ok, heyrði, ég ætla bara að taka kella fyrir samveruna, enn og aftur. Ég ætla að segja til hvort ég get verið innan með eitthvað næsta helgi, ég er ekkit á eitthvað á ferðinni. Ég er ekki ferðin einn ferðalög, núna bara, þurfinu bara um áramótin, þannig að ég ætti nú alveg að geta að koma hérna til ykkar á aðventinni og hérna eitt svona tíma með ykkur núna í desember. Já, og aftur bara ef þið viljið að YouTube láta ykkur vita þegar ég seti inn í myndbönd og þá er sniðuðast að íta og svona í áskrift eða áskrift eitthvað líka hérna fyrir neðan með rauðum stöðum eða smellið að það þá fáið einhvers konar meldingu og ef ég held að þið geti líka smelt á bjöllina þá kemur einhver svona pling ég mjög slökkt á öllu svona notifications hjá mér en já, þetta er það sem að mér skilst að það sé gert. Og líka bara gaman ef þið viljið senda mér línu eða eitthvað lífsmark að við séu þetta úti að það er það alltaf rosa gaman líka og ég reyni alltaf að svara leið að ég get. Ok, þá er ég hætt. Það er ég gott í dag og næsta daga og við sjáumst á aðventunni. Ok, bye!